Gottkvöld og velkomin í Sáðfrittir, þetta var Ari Jósefsson, vinn minn. Margrét Erla Mokke var 30 í síðustu viku en ég bara 26 ára í dag. Þetta að Sölvi, hann 43 ára, afsæk hvað ég svona upptekinaði hvað fólk gamalt, en Sölvi framkvæmdastjóri leikari, einkaþjálfari, fyrirlesari, rithöfundur, ljóðskáld, tónlistamaður og jú, hann dansari.